Haino hai thaini kese kerengni koktwma kasui phaiokha. Thaini kese kereng kitingwi thai seklai kwnwi bodolni bisingo kok banglaikha Khotriyo somaj tei kami amchaini lukurokni bisingo. Bishnu Murasing parao tongnai lukurok kwdwkma sal romwi o amchaio tongo tei orono huk haba khlaiwi chai tongtwjao. Bishnu Murasing parani thai bolong tangbedekni bisingo khopjakma yagulo bolong tangbedekni phaisingtwi o thaino borokno patta thai riwi rijakha. Phiyaba tabuk nukjakha thai seknai gunda mafia rok bai o thaino segwi Khotriyo somajni mung khlai rina bagwi chaitugwi tongo hwnwi obo haino kok silchamung silchakha. Bishnu Murasing parao tongnai lukurok borok teibo sakha, borok o thaino yakar glak, o thai borokni lai thangjak kwbangma bisi romwi o thaiono borok tongwi tongo tei orono huk haba khlaiwi chai tongtwjao. O thaio khorok thamchini slai kwbangma patta thai tongo hwnwi sakha koktwma thumnaini bwskango. Bishnu Murasing parao tongnai lukurok haini bagwi borok Khotriyo somajno o thai rwna gosiya sakha Bishnu Murasing parao tongnai lukurok. Norok jaga tamo kha ba? O Debbarma rok segoni phai. Tamoni bagwi sekna phai borok? Borok dokhol khlaio. Chini dokholo. Norok khe boroni? Chwng khe oroni. Je achaimani se oro khe tolmo wngmani se. Hwnkhe norok khe omo jaga agini hoite no dokhol khaijak ta? Tabuk khe borok nana phaio? Tak borok nana wng. Norok bai kuno jogajog rok kok rok salaijak de borok? Jogajog kwrwi. Hai si sek phaio? Hai jogajog sana khe si borok khogwi si jogajog. Chwng le romaya. Chwng forest, tosil, DM office ni borok joto phaiwi si, tei panchayat ni sosip rok joto phaiwi si, pori khlai janja pithok pithok khe chwng omo khlai rwjak, document rok thung joma rwlaijak. Chini dokhol, chini dokhol, chini dokhol o chwng romaya. Chwng romaya namle? Romaya namle? Chwng ageno chwng inquiry khlaijak. Tong. Ani kaisa ya. Borok chwng age si dokhol khlaijak no bo tuma hinle hai wnglai phai. Saborok phai? Debbarma rok. Buphuru phai kha? O ma. Kwdwkma singha mas kaitham kaibrwi se phaijak. Nwng khe busuk bosor romwi oro dokhol khaijak nini khe? Ha? Busuk bisini simi nwng oro dokhol khai tongmani? 2000, ha? 10-12 bosor kuri sikani la hanamla. Kuri sikani la ha. Akhe sasi chino si sek phai. No, nini oro kuno nwng kagoj rok khaijak rok de tong? Kagoj khlai laimani phaiya kho. Joma rijak ta no? Joma rijak mani chwng.